le hibou qui voulait briller comme une étoile. Il était une fois dans une forêt magique, un hibou nommé Lumo. Chaque nuit, il se percha sur son arbre préféré, un grand chêne qui se dressait au cœur de la forêt. Là, il observait le ciel étoilé, admirant la beauté des étoiles qui brillaient au-dessus de lui. Leur éclat était si intense et si mystérieux qu'il en était presque envahi par un désir profond. « Si seulement je pouvais briller comme elle », pensait-il souvent, ses yeux brillants de rêve. Lumo regardait la lune, toute ronde et lumineuse, et se disait « Je veux être comme elle, éclatant, lumineux, brillant dans l'obscurité. » Ce rêve, il le chérissait depuis des mois. Chaque nuit, il se sentait petit et insignifiant, comparé à la vaste étendue du ciel. « Pourquoi suis-je le seul à ne pas briller comme ces étoiles ?» se demandait-il. Son plumage, bien qu'élégant, n'émettait aucune lumière. Il se sentait différent, mais pas de la manière qu'il souhaitait. Une nuit, alors qu'il observait une étoile filante traverser le ciel, il prit une grande décision. « Je partirai à la recherche de la lumière, celle qui me permettra de briller comme les étoiles. » Il savait que son voyage ne serait pas facile, mais il était déterminé. Lumo se tourna vers l'obscurité de la forêt, ses ailes battant doucement dans l'air frais de la nuit. « Je vais trouver cette lumière, » murmura-t-il. « Je vais briller comme une étoile. » Lumo commença à voler à travers la forêt, ses yeux scrutant les arbres sombres et les buissons, à la recherche de la lumière qu'il espérait découvrir. Chaque branche qu'il frôlait semblait murmurer des mots qu'il ne comprenait pas, mais il ne s'arrêta pas. Il se sentait plus motivé que jamais. En traversant une clairière, il aperçut un petit groupe de créatures qui dansaient autour d'une lumière douce. Intrigué, il s'approcha silencieusement. « Que faites-vous ici ?» demanda-t-il curieux. « Nous dansons sous la lumière des étoiles », répondit une petite créature, un feu follet brillant comme une petite flamme. « Et toi, pourquoi ne brillasses-tu pas comme nous ?» Lumo baissa la tête, un peu embarrassé. « Je veux briller comme une étoile. Je suis fatigué de me sentir invisible dans la nuit. » Le feu follet s'approcha de Lumo, un sourire chaleureux éclairant son visage lumineux. « Il y a une lumière en toi, Lumo, » dit-il d'une voix douce. « Mais tu dois la trouver. Elle ne se trouve pas dans les étoiles. Elle est en toi. Cherche la lueur d'étoile. » Lumo fronça les sourcils, pensif. « La lueur d'étoile, où puis-je la trouver ?» demanda-t-il. « Elle est cachée dans la vallée des reflets, » répondit le feu follet. « Mais n'oublie pas, Lumo, pour briller vraiment, tu dois d'abord comprendre ta propre lumière. » Lumo hocha la tête, plein de détermination. « Je vais la trouver, » dit-il fermement. Il s'envola à nouveau, le cœur plein d'espoir, prêt à partir à la recherche de la lueur d'étoiles. Il savait que son voyage serait long, mais il était prêt à tout pour découvrir cette lumière en lui. Lumo vola longtemps, traversant des forêts et des ruisseaux, suivant la direction que le feu follet lui avait indiquée. Le vent sifflait autour de lui, mais il ne se laissait pas distraire. Ses yeux scrutaient le sol à la recherche de la vallée des reflets. Il savait que pour trouver la lueur d'étoile, il devait d'abord comprendre la lumière qui se trouvait en lui. Mais comment trouver quelque chose qu'il ne comprenait pas encore? Au bout de plusieurs heures, il aperçut une lueur douce et vacillante au loin.
Curieux, il se dirigea vers cette lumière, espérant qu'elle le guiderait sur son chemin. Plus il s'approchait, plus la lumière grandissait, et bientôt il aperçut une silhouette dansante. C'était un feu follet, comme celui qu'il avait rencontré dans la clairière. « Bonjour, Zrenia !» dit Lumo en s'approchant prudemment. Le feu follet se tourna et sourit à Lumo. « Tu cherches la lueur d'étoile, n'est-ce pas ?» Lumo hocha la tête. « Oui, mais je ne sais pas vraiment où chercher ni comment la trouver. » Le feu follet cligna des yeux et s'approcha de lui. « La lueur d'étoile n'est pas un objet que tu peux toucher, » dit-il d'une voix douce, presque musicale. « C'est une lumière qui réside en toi. Chaque être a une lumière intérieure, mais pour la voir briller, il faut d'abord la reconnaître. » Lumo se sentit perplexe. « Comment puis-je reconnaître cette lumière en moi ?» demanda-t-il, la confusion se lisant sur son visage. « Bonne question, » répondit le feu follet en riant légèrement. « Je vais t'aider à la découvrir, mais d'abord, tu dois comprendre que la lumière ne vient pas seulement du ciel, elle vient aussi du cœur. » Lumo se posa sur une branche proche et écouta attentivement. « Le cœur !» répéta-t-il doucement. Le feu follet hocha la tête. « Oui, la lumière que tu cherches, elle est dans chaque acte de gentillesse que tu fais, dans chaque sourire que tu partages, dans chaque moment où tu aides quelqu'un sans attendre de récompense. » « Mais je ne sais même pas comment aider les autres, » dit Lumo, un peu inquiet. Le feu follet se pencha un peu plus près de Lumo. « Aide-toi d'abord, c'est en toi que réside la clé pour faire briller ta lumière. Tu n'as pas besoin d'être comme les étoiles pour briller. Ta lumière est unique et elle viendra d'un endroit que tu ne connais peut-être pas encore. » Lumo réfléchit à ces paroles. Il ne savait pas encore ce que cela signifiait, mais il se sentit un peu plus léger, comme si un voile se levait dans son esprit. « Alors, que dois-je faire maintenant ?» demanda-t-il. « Va dans la vallée des reflets, là où la lumière est claire et pure. Là, tu trouveras des réponses. Mais souviens-toi, il te faut aussi écouter ton cœur. » « Merci, feu follet. Je vais continuer mon voyage, » dit Lumo, son esprit rempli de nouvelles pensées et d'un courage renouvelé. Le feu follet sourit et s'éloigna dans la nuit. « Bonne chance, Lumo. Souviens-toi, la lumière est déjà en toi. » Lumo s'envola de nouveau, plus confiant que jamais. Il se dirigea vers la vallée des reflets, espérant que ce lieu mystérieux lui révélerait enfin la lumière qui brûlait en lui. Tout en volant, il se rendit compte que son cœur battait un peu plus fort, comme s'il sentait déjà la lueur qui s'éveillait en lui. Il savait que ce voyage serait long, mais il était prêt à tout pour découvrir la lumière qui, il en était certain, ne demandait qu'à briller. Lumo vola à travers la nuit, les étoiles scintillantes autour de lui, comme des milliers d'yeux bienveillants. Le vent fouettait ses plumes, mais il ne s'en préoccupait plus. Ses pensées étaient claires, son cœur rempli de la sagesse du feu follet. Il était désormais prêt à découvrir la lumière qui brûlait en lui. Enfin, après un long vol, Lumo arriva à l'entrée de la vallée des reflets. La vallée était un endroit étrange et magique, où l'eau des ruisseaux était aussi claire que des miroirs, et chaque arbre semblait se refléter dans l'eau comme des silhouettes doubles. Lumo se posa sur une branche d'un arbre majestueux et observa autour de lui. Tout semblait si calme, si paisible, mais aussi un peu mystérieux. Il s'avança lentement, ses yeux fixés sur les eaux qui scintillaient,
comme des perles sous la lumière de la lune. Soudain, il aperçut un grand miroir d'eau, plus grand que tous les autres. Intrigué, Lumo se pencha pour y regarder son reflet. Mais au lieu de voir son image telle qu'il la connaissait, il aperçut une silhouette différente. Ses yeux étaient plus brillants, son plumage plus lumineux, presque comme s'il avait été recouvert d'une lueur étincelante. Lumo sursauta et se recula d'un coup. Il n'avait jamais vu cela auparavant. « Ce n'est pas possible », murmura-t-il, se frottant les yeux pour être sûr qu'il ne rêvait pas. Il retourna regarder l'eau, mais cette fois, son reflet semblait plus flou, comme s'il avait perdu sa clarté. « Pourquoi ne puis-je pas voir ma lumière ?» se demanda-t-il à voix haute. À cet instant, une voix douce et apaisante s'éleva derrière lui. « Ne te fie pas toujours à ce que tes yeux te montrent, Lumo. » Lumo se tourna et aperçut une grande chouette, son plumage argenté brillant sous la lumière de la lune. Elle s'approcha de lui avec un regard sage et bienveillant. « Qui êtes-vous » demanda Lumo, un peu surpris. « Je suis Miela, la gardienne des reflets » répondit-elle avec un sourire mystérieux. « Les reflets de cette vallée sont trompeurs. Ils ne révèlent pas toujours ce qui est véritablement là. Parfois, la lumière que tu cherches ne se reflète pas immédiatement. » Lumo incline la tête, pensif. « Mais pourquoi mon reflet ne brille-t-il pas ? Le feu follet m'a dit que ma lumière se trouve en moi, mais je ne la vois pas. » Miela s'assit calmement sur une branche proche et observa Lumo avec bienveillance. « Ta lumière est là, en toi, mais elle ne se trouve pas dans l'apparence, dans ce que tu vois ou ce que les autres peuvent voir. Elle est cachée dans tes actions, dans la façon dont tu choisis d'être chaque jour. » Lumo la regarda, perplexe. « Mais comment puis-je voir cette lumière ?» demanda-t-il. Miela répondit doucement. « Elle se révèle dans les moments où tu aides les autres, où tu es bienveillant et attentionné. C'est là que tu verras ta lumière briller plus fort. » Lumo se sentit soudainement calme. Il réfléchit aux paroles de Miela. Peut-être qu'il ne devait pas chercher à voir une lumière éclatante, comme celle des étoiles. Peut-être que sa lumière à lui était plus discrète, plus subtile. Il devait juste apprendre à la reconnaître. « Merci, Miela, » dit-il enfin, un sourire léger sur le visage. « Je vais continuer à chercher, mais je crois que je commence à comprendre. » Miela hocha la tête. « C'est bien, Lumo. Rappelle-toi que chaque pas que tu fais, chaque acte de gentillesse, te rapproche de la lumière que tu cherches. Elle est déjà en toi. » Lumo se tourna pour partir, mais avant de partir, il se retourna et dit « Merci encore, Miela. Je vais faire de mon mieux pour faire briller ma lumière. » Et sur ces mots, Lumo s'envola à nouveau, avec un cœur plus léger et un esprit rempli de nouvelles pensées. Lumo s'envola, son esprit tourné vers les paroles de Miela. Il savait que la lumière ne se trouvait pas dans les apparences, mais dans ses actions. La vallée des reflets s'estompa derrière lui et il vola à travers la forêt, en direction d'un lieu mystérieux dont il avait entendu parler, la clairière des Lucioles. C'était un endroit où les créatures de la forêt se rassemblaient pour réfléchir à leur vie, un lieu où la lumière prenait des formes étranges et magiques. Lorsqu'il arriva, la clairière était magnifique. Des milliers de lucioles illuminaient l'obscurité, leurs petites lumières flottant comme des étoiles proches.
Lumo se posa doucement au centre de la clairière, admirant la danse gracieuse des lucioles. Elles brillaient toutes de 1000 feux, mais chacune semblait différente, créant un spectacle inégalé de lumière. Une luciole s'approcha de lui, plus brillante que les autres. « Bienvenue, Lumo », dit-elle d'une voix douce. Lumo la regarda avec étonnement. « Comment sais-tu mon nom ?» demanda-t-il un peu surpris. « Nous savons toujours qui vient ici », répondit la luciole avec un sourire. « Nous, les lucioles, nous veillons sur ceux qui cherchent à découvrir leur lumière intérieure. » Lumo sentit une chaleur réconfortante dans la voix de la luciole. « Je suis ici pour comprendre ma lumière, » dit-il, sa voix pleine d'espoir. La luciole hocha la tête. « Tu es proche, Lumo, mais avant de pouvoir la trouver, tu devras passer une épreuve. » Lumo sentit un frisson de nervosité parcourir son plumage. « Une épreuve ?» répéta-t-il. « Oui, » répondit la luciole. « Tu devras résoudre une énigme sur la lumière. Si tu réussis, ta lumière intérieure se révélera plus clairement. Si tu échoues, tu devras repartir et essayer à nouveau. » Lumo pensa un instant, puis se dit que ce n'était qu'un autre défi qu'il devait surmonter. « Je suis prêt, » dit-il avec détermination. La luciole s'éloigna légèrement et se plaça au centre de la clairière. « Écoute bien, Lumo, voici l'énigme. Je suis plus lumineux dans l'obscurité. Je ne peux être vu. Mais je suis toujours là. Je brille dans l'âme, et non dans le ciel. Qui suis-je » Lumo ferma les yeux pour réfléchir. Il savait que cette énigme n'était pas simplement une question à résoudre, mais un indice pour comprendre sa quête. Il pensa aux étoiles, aux lucioles, à tout ce qu'il avait vu jusqu'ici. « Je suis plus lumineux dans l'obscurité », murmura-t-il. Il se souvint de l'instant où il s'était senti le plus fort, lorsqu'il avait fait preuve de bienveillance envers un autre, sans attendre quoi que ce soit en retour. La lumière dans l'obscurité, la lumière qui brille sans être vue. Il eut soudain une révélation. « C'est l'amour !» s'écria-t-il tout joyeux. La luciole sourit. « Tu as trouvé la réponse, Lumo. L'amour est la lumière la plus pure. Il brille à travers chaque acte de bonté, de générosité et de compassion. Et c'est dans l'obscurité de la forêt, dans les moments où tu t'inquiètes pour les autres, que cette lumière brille le plus fort. » Lumo se sentit envahi par une chaleur douce. Il comprenait maintenant que sa lumière ne se trouvait pas dans un éclat extérieur, mais dans les actes d'amour et de gentillesse qu'il accomplissait. « Merci, petite luciole, » dit-il avec reconnaissance. « Souviens-toi, Lumo, » répondit la luciole, « ta lumière est à la fois en toi et autour de toi. L'amour et la bienveillance nourrissent ta lumière intérieure. » Lumo sourit, son cœur léger. Il savait que sa quête était sur le point de prendre une nouvelle tournure, plus profonde et plus belle. Lumo s'éleva de nouveau dans le ciel, son cœur débordant de lumière et de compréhension. La luciole lui avait montré que la vraie lumière venait de l'intérieur, et maintenant, il sentait qu'il était prêt pour la dernière étape de son voyage. Il savait que la lueur d'étoiles l'attendait au sommet de la montagne des étoiles filantes, un lieu mystique que l'on disait être la source de toute lumière dans la forêt. Le chemin qui menait au sommet était difficile, parsemé de rochers escarpés et de vents puissants. Lumo s'accrocha à son rêve avec fermeté et vola, ses ailes battant contre la brise froide de la nuit. Les étoiles semblèrent l'observer,
lui offrant un éclat rassurant à chaque battement d'aile. Le voyage fut long, mais Lumo n'avait plus peur. Il savait maintenant qu'il portait en lui la lumière qu'il cherchait. Quand il arriva enfin au sommet, la scène qui s'offrit à lui était à couper le souffle. Le ciel était rempli d'étoiles filantes, traçant des arcs lumineux dans la nuit noire. Un éclat particulier brillait plus intensément que les autres, situé au centre d'un cercle de lumière. Lumo s'approche, ébloui par la beauté de ce spectacle. Là, au centre de cette lueur éclatante, il aperçut un petit cristal, aussi lumineux qu'une étoile, posé délicatement sur une pierre. C'était la lueur d'étoile, le trésor qu'il cherchait depuis si longtemps. Il tendit une aile vers le cristal, mais au moment où il le toucha, une étrange sensation l'envahit. Le cristal ne se contenta pas de briller plus fort, il se transforma. Il se fondit dans la lumière qui l'entourait, et soudain, Lumo comprit. La lueur d'étoile n'était pas un objet à posséder. C'était l'éclat de l'amour et de la bienveillance qui émanait des cœurs purs. Ce n'était pas une lumière qu'on pouvait emprisonner dans un cristal, mais une énergie qui grandissait chaque fois qu'on donnait de soi aux autres. Lumo sentit une vague de chaleur et de lumière l'envahir, bien plus forte que tout ce qu'il avait ressenti auparavant. Il se rendit compte que la véritable lueur d'étoile était l'amour qu'il avait partagé avec la forêt et ses habitants. Tout à coup, une voix douce se fit entendre derrière lui. « Tu l'as trouvé, Lumo ?» Lumo se tourna et aperçut la luciole qui flottait devant lui, son éclat brillant comme jamais. « Je comprends maintenant, » dit Lumo, un sourire radieux éclairant son visage. La lumière ne vient pas de l'extérieur, mais de l'intérieur de chaque créature. Elle brille quand on donne aux autres, quand on agit avec bonté et générosité. La luciole hocha la tête. Exactement, Lumo. La lueur d'étoile n'est pas un trésor à posséder, mais une énergie à partager. C'est toi qui as éclairé la forêt par ta lumière intérieure. C'est ton amour pour les autres qui t'a mené ici. Lumo se sentit plus léger, plus fort. Il savait maintenant que la véritable lumière était celle qui résidait en chacun de nous, et qu'en la partageant, il pouvait faire briller le monde entier. Il remercia la luciole et se tourna une dernière fois vers le sommet, où les étoiles brillaient de mille feux. Il n'avait plus besoin d'un cristal pour briller. Lumo savait que sa propre lumière était suffisante pour éclairer son chemin et celui des autres. Lumo s'envola du sommet de la montagne, des étoiles filantes, son cœur plus léger et plus brillant que jamais. Il comprenait maintenant que la véritable lumière venait de l'intérieur de chacun, et il avait trouvé sa propre source d'éclat. Il n'avait plus besoin de chercher une lumière extérieure, car il portait en lui une lueur unique, une lumière forgée par l'amour et le partage avec les autres. Alors qu'il descendait lentement vers la forêt, Lumo sentit la brise fraîche caresser ses plumes, comme un doux rappel de la sagesse qu'il venait d'acquérir. Ses pensées étaient claires, et il savait que désormais, il pourrait briller de sa propre lumière, éclairant non seulement la nuit, mais aussi le chemin des autres. Arrivé à la lisière de la forêt, Lumo aperçut les autres habitants, qui l'attendaient avec impatience. La luciole, qui l'avait guidé tout au long de son voyage, volait joyeusement autour de lui, son éclat éclatant. « Alors, Lumo,
As-tu trouvé ce que tu cherchais ? Demanda-t-elle, son visage illuminé par un sourire radieux. Lumeau hocha la tête, son cœur battant fort dans sa poitrine. Oui, j'ai trouvé la lueur d'étoiles, mais ce n'est pas un cristal ni un trésor caché. C'est quelque chose de bien plus précieux, la lumière que l'on porte en soi et que l'on partage avec les autres. Les autres créatures de la forêt se rassemblèrent autour de lui, curieuses de savoir ce qu'il avait appris. « Montre-nous ta lumière, Lumeau !» s'exclama une petite chouette, ses yeux brillants d'excitation. Lumeau se posa doucement sur une branche, fermant les yeux un instant pour se concentrer. Lorsqu'il les rouvrit, il sentit une chaleur douce et apaisante rayonner à partir de son cœur. Lentement, la lumière qu'il portait en lui commença à s'étendre, baignant tout autour de lui d'un éclat lumineux. Les étoiles semblaient se rapprocher de la terre, se mêlant à la lumière de Lumeau, créant un spectacle fascinant. Les autres créatures de la forêt étaient éblouies. « C'est magnifique !» dit la luciole, ses ailes scintillant d'émerveillement. « Tu brilles plus fort que les étoiles, Lumeau !» ajouta le renard, ses yeux pleins de respect et d'admiration. Lumeau sourit. « Je ne brille pas parce que je veux être vu, mais parce que je veux éclairer le chemin des autres. La lumière que je porte en moi, c'est celle de l'amour et de la bienveillance. C'est elle qui me permet de briller. » Les créatures de la forêt comprirent alors ce que Lumeau voulait dire. Elles se rassemblèrent autour de lui, formant un cercle de lumière, toutes illuminées par l'éclat intérieur de Lumeau. « Nous avons tous une lumière en nous, » dit la luciole, « et quand nous la partageons, nous pouvons éclairer le monde entier. » Lumeau se sentit plus heureux que jamais. Il savait qu'il avait trouvé sa véritable place dans la forêt, non pas en cherchant à briller pour lui-même, mais en offrant sa lumière aux autres. La forêt était maintenant plus lumineuse que jamais. Chaque créature brillait de sa propre lumière, illuminée par l'amour et la solidarité. Et ainsi, chaque nuit, Lumeau volait dans le ciel, plus brillant que les étoiles elles-mêmes. Mais il savait que ce n'était pas la brillance qui comptait, mais la manière dont il utilisait sa lumière pour guider et inspirer ceux qui l'entouraient. La forêt, autrefois plongée dans l'obscurité, était maintenant un lieu de lumière, de partage et de chaleur. Et à chaque nuit tombée, Lumeau, le hibou qui brillait de mille feux, veillait sur sa forêt bien-aimée, éclairant le chemin des autres avec son éclat intérieur. Morale de l'histoire. La véritable lumière ne vient pas de l'extérieur. Elle réside en nous, et c'est en la partageant avec les autres que nous pouvons vraiment briller. Merci d'avoir écouté notre histoire. Pour nous soutenir et découvrir d'autres récits fascinants, visitez notre page Ko-fi. Chaque geste compte et nous aide à continuer à créer pour vous. Le lien est dans la description. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!